Cenàbara bintiduus de mes'e idas duamiladexeseti, saludi, beni benius a Noas in Curtzu. Allodi novas de oi, inghitzaus cun Portovesme, Carlo Calenda, ministru de su Sviluppu Econòmicu, Est lòmpiu custu mengianu a su stabilimentu Alcoa de Portovesme, abui impai a su guvernadori Francesco Pigliaru e a s'amministradori delegau de Invitalia Domenico Arcuri, at presentau in una cunferentza de imprenta s'acòrdiu de su catòdixi de mes'e idas passau intra Invitalia e Alcoa po bendi su stabilimentu a sa Sider Alloys. Su ministru at atobiau is operajus in su presìdiu innantis a su stabilimentu, a pustis at presentau su pianu de svilupu, aici comenti dd'at presentau sa Sider Alloys. Ci fiat fintzas unu rapresentanti de s'azienda. A pustis Calenda at firmau s'acòrdiu de programma po torrai a fai partì su stabilimentu de Portovesme. At nau però ca is afestamentus funt rimandaus a candu diaderus sa fràbica at a inghitzai a produi. A pustis at lassau su stabilimentu po impunai conca a s'Euroallumina po atobiai is tutas birdis. Carbogna sighit sa batalla contra su rìschiu idrogeològicu, abui ci funt cursus di àcua chene manutentzioni, funt acabaus is interventus de su Rio Canas e de su Rio Santa Caterina e a Iseo funt stètius cunsignaus dus lotus de traballus chi pertocant is cursus San Milano Canale e Medau Bèciu e unu tretu de su Rio Flumentepido. Is traballus pertocant binti chilòmetrus de cursus e ant essi fraigaus gràtzias a unu finantziamentu regionali. Sant'Antiogu, traballus in Maladroxa, at essi torrau a fai totu su lungomare, sa pratza e is bagnus, su comunu at postu trexentucincuantamila eurus po unu traballu abetau de tempus de is citadinus de Maladroxa e fintzas de chini in s'istadi bivit in sa localidadi de Maladroxa. Bugerru, cun trexentumila eurus s'at a podi aparixai unu potabilizadori nou. S'apaltu at essi donau in is mesis benidoris, ddu fait scì Abbanoa chi at nau ca at essi in funtzioni giai s'istadi chi 'enit. Masainas, custu merì a is seti in su centru de agregatzioni sociali nci at essi sa proietzioni de Racconti di un viaggio dentro la memoria, A pustis s'ant a podi intendi is partecipantis a su Viàgiu de sa Memòria de su territòriu. Viàgiu de sa Memòria est unu progetu educativu chi partit de sa memòria stòrica de s'Olocàustu po tenni sa punna de fai percursus de citadinantza ativa. Funt cincu is editzionis giai fatas, prus de cuatruxentus piciocas e piciocus sardus de un'edadi intre is dexiotu e is binticinc'annus, gràtzias a su contributu de is amministratzionis pùblicas de sa Sardigna, ant pòtziu partecipai a su progetu chi biri unu cursu de formatzioni stòrica, su viàgiu in sa citadi de Cracòvia cun sa bìsita a su ghetto ebràico, sa fàbrica de Schindler e su campu de stermìniu de Auschwitz. Infinas, su percursu po torrai sa testimoniantza a is comunidadis chi ddus at mandaus. E serraus cun Tratalias, est in mostra su presèpiu trataliesu in su brugu de s'Edadi de Mesu, aparixau de s'assòtziu Gàrdia Sulcitana. At essi obertu finas a su trintunu de gennàrgiu duamiladexiotu, si podit bisitai de su lunis a sa cenàbara de is tres de megama a is ses e mesu de merì, Su sàbudu e su domingu sceti a mengianu de is dexi a mesudì. E custa fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.